Some trust in chariots, some trust in horses. Put your trust in the Lord. Some, I put my trust in Him. He is my rock. He is my God. He is my Lord. I put my trust in Him. Now lead the way today. Morning by morning, I come to you. Morning by morning to read and pray. Morning by morning, I come to you. Lord, lead the way today. I trust in your word, you lead me on. I trust in your spirit, it makes me strong. Morning by morning, I come to you. Lord, lead the way today. VBS! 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 Okay, thank you. Peize anui gu pastor ne wang ze kelum mai lau, anui program loi hangge. Nang kiaibe tingkum 2022 aize Vacation Bible School, Hera hemi ge anui ranchi bibi bam ra nang anui du ketei bang zene Tingwang su tuâ lei. Anui sangnam aizeume Hera gu kela yibe, anui hang peibe hang zene Tingwang su tuâ lei. Penui dage talent chibe Hera gu kela yibe peibe hang zene su tuâ lei. Hera nang samkie gene penui lungsui gam pau gai ze, nang tew kanringbe lam, nang karabe lam, nang karezie lam peiche bam hang zene nang su tuâ keu de lei. Peize aipau name ramme anui somai gu society gu leader sang ze church gu leader ching bam ra, herui gene penui du rei tan tan nai lau. Hallelujah! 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 Peize haimena da Hera ning namai be lau. Amen.